Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno ubing, agulima kan agtal na kayon. Tairugi tayon ti sarsarita tayo anapauluan. No masayang, ti taraon. Saan amakuna amarigriga ti pamilya, anagtaudan ni Tonton ubing. Takinapudno na, maysa ti pamilyada, kadagiti makuna nga addaan ijay lugarda. Ado kadagiti kapatadan ni Tonton ti umapal kankwana tadan dani amin akayat na kat magunod na ngam ti madi nga aramid na kat ado ti saysayangen na ataraon iti maysa nga aldaw kat. O, Tonton, anyat ko am ngay anak ko. Apay adi mo pala ibusan day tataraon mo. Jakon kayat nanang. Saan mo't nga naimas? Anya? Ay, unay kamutin anak ko. Nagadutiin nalam ataraon iti pinggan mo. Kalpasan na, di mo mat ibusan. Jak nga rudon kayat. Ay, unay kan, Tonton. Jak kayatan nanang. Ipakan mo langan iti aso. Amumot nga awan ti tarakan tang aso. Alang nga rod. Inaklangan ibelang ti jak na kan ataraon nanang. Maday, tikas di nga ramid ni Tonton, manay. Wan nga rod lakay. Ado ti saysayangan na amakan. Nagadutisan amang mangan dito'y pagilyan tayo. Kalpasan na, kas jay ti aramiden di anak ta. Kanayon mat abagbagaak. Ngam iso matlatang nga iso ti aramid na. Ay, nasken amatob ngar tikas di nga ramid na. Sayang, dagiti taraon nga ibelbel lang na. Naimbag kumaa, no pidpidutin talaan ti maigat-gatang kadagijay. Ay, wan nga rod. Ala, siya to mo't ti makisarita kinkwana. Nasken amatubngar, tikas jay nga aramid na. Ala ka, Tonton! Apay ngay akas ti ugalim. Apay manan ambit. Nagado ti saysayangam amakan. Kita ang manday ta imbalang mo ne. Sayang day ta. Masayangan kagayam. Di pidutam takanam. Nagalas matan ti kasta nga ibagbagam. Apay, aso ak aya. Takanakit din day ta imbalang mo. Masayangan ka nga rod. Di kanamon. Dilpatam pa yan. Ano kayat mo? Nagalas at talaga ti ugalim, Tonton. Kasla saan ka alalaki iti kasta nga aramid mo. Ay! Sumardang ka man! No kasurun mo ti bagbagak. Di na kamin bibiyangan. Biyangot ka. Di ka makapaglibak kanyak, si ka, Tonton. Mismo aninanang mo, tinangibaga kanyak, itinagalas nga aramid mo. Anya nga rod ti aramidak tatang. Jak nga rodon kayat. Imbagak mat ka ni nanang nga ipakanalangan iti aso. Ngam awan mat aso tayo. Di imbalang kun jajak na ibus at araon. Amum ka day, anaga daw, tikaskin ka asaan ang makapangpangan. Pakibibiyangak kumangay kadakwada. Ha? Nagalasin ti kasta pa nagsongsong bat mo, sika, Tonton? Ibagbagak lang mat nagpeso. Iso di na kumakaungay tatang. Ay, unay ka na ya. Nagubingan ka pailaan, ngam naglaing kan nga agrason itikilaw. Agpeso mat ibagbagak. Iso di na kaungay tatang. Barok, mabalin ka di ti dumawat iti taraon, tamabisin akon. Anya? Ay, pasensya ka na malakay. Awanan tinabati di balay at araon. Naibusmin ah. Ay, kastaya. Uray basit la ko ma. Tapno pamadpad ko, iti nakaro abisin ko. Awan mo ama. Pasensya ka na. Mga ano at damot uray basit lang. Nagdagulit ka mo na malakay. Awan ko naklangarudan. Di ta ka man langan. Dagulit. Anya tinapasamak iti panagpamarang mo kas lakay ang mabisbisinan,
Inkantado timog. Malaksid adinak tinulungan. Dinak pay rinaam, madaydayaw arena inkantada. Talaga nga aglablabas ang dayjay atonton. Nakaro, madaydayaw nga inkantada. Ngam padasak ti agaramid iti pamuspusan. Tabareng no mapagbaliw ko pa'y tinagalas nga ugali ni Tonton. Saan ngamin arumbang ti kasjay nga aramidan na? Sikatimakam mo, madaydayaw arena inkantada. Ket sapay ko ma, tagbaligi ka ama magbaliw iti ugali ni Tonton. Nay. Papanam, Tonton. Inakon maturog tatang. Anya ang maturog? Kita man day tataraon di taplatong. Ha? Dandani saan anak sayan. Naimbag kumaa, no di mo pinunno iti digaw, day tamalukong mau. Jak kayatain. Nalpasa kon anangan. Anya analpas kan. An-anom nga rod day tataraon mo ngay. Sayang day ta. Jak ngarod kayat. Ay, sana mapalain. Ibusem day ta. Saan ka amapan maturog, no di mo maibos day tataraon mau? Tatang, Nalawag timbagakin ka, Tonton. Saan ka amabalin amaturog, no di mo ibusen day tataraon mau? sartingak nga ibelang na ito jak na ibos ataraon. Bayat ama kumikom ni tatang itir aramidin na. Dahita, naibelang ko ni titawa. Agsugli ako ni tilamisan. Ay, kampay ide. Agngal-ngal-ngalak. Tamangan no kilat nga umay ni tatang. Tonton! Nalpasa kong tatang. Maturog ako man. Nay, naibos mo mutlang titaraon mau? Un tatang. Ah, makita. Kabailam mutlagayam nga ibusen titaraon mo. Oh, di awan tinasayang. Ala, ingkagtot brasain, tamaturog kan, anak ko. Kaya mo ni tatang. Naibos ko di taraon ko. Di na ngamin nasiputan nga imbelang ko ititawa. Ipilit ng tumot nga ibusag. Jak nga rod maibos. Atay ngamin nga ipilit. Tonton, Asino ka? Kasano nakastrik ka dito silid ka? saanan anapatag dayta, Tonton? Tinapatag ita, kat tigagarakan ka. Ha? Isurot ka iti lubong mi. Mayat ka man, wano saan. Ti kunam, naibos ni Tonton, ti taraon na? Kaituan mait manait, talaga binantayak. Ay na may saan na ka talaga di anak mo. Kat no adda nakita ka na ibalang ataraon iti tawa iti kusina. Anya? Dayta ti agpayso. Iso nga amuklatan, imbal lang di anak mo ti taraon. Sanan to pinagparang nga inibus na. Ay na, talaga anagalas ti ugali ti anak ta. Ngam agalwad kanyak, talaga kasaritak inton bigat. Anya lugar da ito eh. Apay nagadot ti ubing agas asog. Kan aprusan da dagiti tiyanda. Anya ti mapaspasama kadakwada. Dagiti ubing, akaskan ka, Tonton. Ha? Anya kas kanyak. San ka maawatan? Dagiti kaskan ka nga ubing, analaing nga agsayang iti taraon. Anya? Agtalinaod kamot dito ayanda. Tapno amom no anya tirik na ti mabisinan. Napanan ginapintas sa babae. Kilat mo to na nagpukaw. Apay na pinanawan nakmatan ditoy. Anya taramidak ditoy. Agbaliw nga ta ni Tonton, madaydayaw arena inkantada. Makaamon no saan nga agbalbaliw. Agtalinaed iti lugar anang ipanakkan kuana no saan nga agbaliw. Madaydayaw arena inkantada. Mapadasan na iti ayan na ti agbisin. Kat no saan latta ama didigra. Makaamon iti bagina. Sapay la ko mga rod,
Tagbaliw nga agpaiso ni Tonton, madaydayaw Arena Encantada. Sapay ko ma. Tano saan? Isumot laeng timarigatan. Mabisina ko. Awan mati makan dito eh. Santo, saan mati na nagparang di babayan ang yagkanyak dito eh. Napanangatan da dyan na pintas sa babae. Anay ko. Agsakitan ti dyan ko iti nakaro abisin. Pangalakay iti ka nakita. Anay, agpanasa talagang ti dyan ko. Kayat ko ti mangan. Awan makan dito eh. Anay. Kasano da ito man? Malagip ko lakit nga rod itandag itim bulbul lang ko makan. Patsik masapul dagiti mabisbisinan dagiti ataraon. Jakmat amo iti. Isu na laeng tambok itan anapataggayam dagiti bulbul lang ko makan. Asya kun mismo ti makarik na iti nalaos abisin. Mabisina kun. Kasyandak ko ma. Mabisina kun. Kasyandak. Etang, amumon no anya tirik na ti mabisinan, Tonton? Wala po. Kat itala mamiris ko. Asan gaya marumbang agsayang iti makan. Tadag iti mabisbisinan nga kasapulan iti makan. Maikarim ka di nga agbaliw kan? Kat saan kan nga agsayang iti makan, iti uray kaano man? Ikarik apo. Asanan na pulos. Di ako nagsayang iti taraon. Jak kayat ti inaramid mo iderabi Tonton. Linoko na ka. Pakawanan naktatang. Ha? Sanin na maulit tikas dyan na alas nga aramid ko. Manipod ita. Diya ko nagsayang iti taraon. Tanarigat gayam ti mabisinan. Ha? Amom no anya ti marik na ti mabisinan, anak ko? Tatang. Iswa manipod ita. Diya ko nagsayang iti taraon. Kahit sapay lang ko ma. Tama pakawandak iti panangluklukok kada kayo. Agbaliw akon, tata. Nagbaliw nga rod anaming pinsan ni Tonton o Bing. Kat manipod idin, saanen ang nagsayang pay iti taraon. Mas daaw dagiti dadakkel na iti kalaat a panagbaliwnan. Ngem ket di naragsak da, gapo ta naikatan ni Tonton, timadi nga aramid na nga agsayang iti taraon. Bueno Bing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo, nga insurat ni Ferdinand Feria. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, a makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit?
No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.